Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла, салам маршалла ду вайн нохчийн къоман. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла вай АллахӀ Делан герга боьдуш, беза гӀазот беш болу некъ, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а йолуш, хӀокху дуьненан беркате а долуш, дика масалца долуш, бусалба а долуш, Делан некъаца долуш, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀокху дуьнен чохь вай хӀара хьабохьуш болу, дукха чӀогӀа ду гӀазот, АллахӀ Делан герга боьдуш болу некъ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонна хьоьгуш долу, веками дуй хӀокху дуьненахь, вай дуьхьал эца Россин империца латта а летташ, тӀемаш беш, толамаш бохуш. Къаьсттина хӀокху шина тӀамна, хӀокху 30 шар юкъахь, АллахӀ Делан гӀонца баккхий толамаш бохуш, тахана а Дала мукъалахь ваьш маршонан некъ дуй, айбина а болуш, хӀокху дуьненан юкъахь дӀадохуш Дала мукъалахь нохчийн къам ду вай. ТӀаккха эцна дуьхьал шайн ма-хуьллу новкъа луш, тӀаккха еш вай мостагӀий, Россия боьха империца, тӀаккха царна йохкийла йолу и боьха, и национал-предатель тобанаш дуй. ТӀаккха уьш новкъа луш, цара мел дина зе-зулам вай къоман, вай историн, тӀаккха хӀокху дуьненан мел долу деза хӀума дохка а доьхкина, Делан некъ, бусалба дин, маршо, нохчийн къоман гӀиллакх, доьналла, истори, ша мел долу, хӀокху веками вай декъала хуьлуш, лардина долу хӀуманаш дохка а доьхкина, гӀазкхаша гора а яхана, церан шаьш пехотинцаш ю, церан лайш ю бохуш, и Кадыров, и санна йолу, цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу и боьха тоба, тахана иштта эцу шайлара хӀинца молла лаьттина йолу, и Хожа Ахьмад бохуш йолу, и цхьа хӀума йоцу хӀума, тахана селхана молла бохуш лелаш вара, тахана гӀазкхийн депутат ву ша аьлла, и гӀазкхийн значок а аьлла, и гӀазкхийн боьха Путин сурт дӀа а тоьхна, и церан байракх, и двуглавый орёл, и Делан мостагӀа, эцу пачхьалкхан байракх дӀа а тоьхна, тахана эхь бехк дӀа а елла, хӀокху дуьненан вай къоман сий, вай махкана кӀентийн сий дойтуш ду, иштта араваьлла лелаш ю и тобанаш ду. Дала мукъалахь, вай дийна а ду, АллахӀ Дала дийна а дитина, и церан боьхалла, церан харцо чекх ца яьллийта, Дала мукъалахь, вай дийна мел ду, яла а йолуьйтур яц, хӀокху дуьнен чохь бакъо дӀахӀоьттина а хир ю, нохчийн пачхьалкх Ичкери сий айбина маршонца хир ду, цу тӀехь иза шеко яц, цу тӀехь хьоьгуш къа а ду, АллахӀ Дала шен къинхетамца тахана дукха чӀогӀа ду вай маршонна герга а кхаьчна. Тахана цӀахь дуй вай хӀара бех болу толамаш, тӀаккха лаьттина долу хӀуманаш дуй, уьш галдаха гӀерташ, тӀаккха уьш, царна тӀехь харцонца уьш аьрчадаха гӀерташ, цара ца юьйцуш, ца лелош хӀума а яц. ТӀаккха шелахь дуй, цигахь хьалха, 2000 год ду иза, январь месяц, шела а йоккхуш дуй. ТӀаккха иштта соьца где-то под 50 кӀант бен вацара, тӀаккха чел чу а дахана, и шела а йоккхуш, иштта эца гӀазкхаша дуй, тоха а тухуш дуй. ТӀаккха иштта и цхьа хьал дара хӀоьттина цхьа, иза 2000 на январь месяц будет, хӀара тӀом вай болуш хенахь, Аслан Масхадов командующий Южным фронтом назначить вина, и мел йолу событие, мел долу хӀума суна хьалха даьттина ду иза. И первый тӀом болуш, хӀара шолгӀа тӀом с первого дня, Дала мукъалахь, вай эца юкъахь массо а событеш дакъа а лоцуш, участвовать деш, гӀаланаш йохуш дуй. Позиционный полеш тӀехь, лен массо а метташка ваьш кадолчохь, мостагӀашна дуьхьал тӀемаш беш дӀадаьхкина а ду. По сегодняшний день, Дала мукъалахь дуй, и вайн нохчийн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яллалц, Делан некъаца къахьоьгуш ду, къахьоьгур долуш ду. Эцу дийнахь дуй, оха баьккхина и гӀазкхашкара дуй, хьаяьккхина, оха дуьненан хьалха дуй, гӀала яккхар, иза ду, вайна вур мостагӀаш доккха зе долуш хӀума дуй. И шайгара яьккхина, дукха чӀогӀа Ӏадийна дуй, тӀаккха цуьнах кхерабира, и хӀара церан сиксочу, хӀара йохкийна хӀумаш дуй. БӀаьрнашкахь нах байира, хӀара хилира бохуш, тӀаккха и пуьчча юьйцуш, и харцонаш юьйцуш, ара а вевлла, и эцна тӀера дӀадаьккха яьккхина йолу гӀала дуьненан хьалха дуй, и хӀума, цу тӀехь дуй, и гӀазкхий, жоьжахати хӀиттина болу хьалха, и хӀумаш лелош, иштта цхьацца хӀумаш по сегодняшний день нахана хьалха йийца а гӀерташ лело цара дуй. Вай Дала мукъ лахь чекхдолийр дац. Дала мукъ лахь вай жоп доьхур ду, церан дала дезар ду, и бехам царна, цара мел юьйцу харцо, цара мел лелош йолу хӀокху беза гӀазот Делан некъаца дуй, вай маршонна дуй, еш йолу новкъарлонаш, да, дукха хан яц, вай эца гергахь ду, и даймохк вай маьрша а боккхуш, и бехам царна дӀа а хаьржор бу, АллахӀ Дела гӀо Дала мукъ лахь. И шел йоккхуш, и хилла долу хьал, цуьнах дерг, цхьа жимма вай къомана а, тӀаьхьалонан а Дала мукъ лахь иза а довзуьйтур ду ас. Иза 2000 год, тӀаккха январь баттахь ду иза вай аренаш, и меттигаш, цигара лакха лаьмнаш Ӏехаш цу агӀор хьалдевлла, цу агӀор позици а лаьцна, тӀаккха соьца долу бераш, кхин а йолу подразделенеш дуй. Иштта иза мостагӀна дуьхьал тӀемаш беш дуй, дохкуш тхо а долуш, тевзанахь дуй, Аслан Масхадов, тхо совещани вовшах а кхетта, тхан дагадовлар нисделира, цигахь тхан хилла къамел дистхилира, хӀун дара аьлча, уьш ярташкахь, гӀаланашкахь шайн кадел делчахьа, дукха чӀогӀа даккхий гӀазкхий, царна йохкаелла и хӀумаш дуй, нехан чу лелаш. И нахана тӀекхийча дуй, бераш, кӀентий, мехкарий дуй, уьш дӀабуьгуш дуй, тӀепаза бойуш дуй, баккхийнаш зударий бераш тӀекхийча дуй, чӀогӀа дуй, оьгӀазбевлла, дукха чӀогӀа. Уьш оьгӀаз баха а баьхна, и царна йохкаелла хӀумаш, масканаш а йохка царна хьала а йолу дуй, нахана метташ етташ дуй. Иштта дукха чӀогӀа бехказло хӀоьттина хьал дара иза дуй. ТӀаккха цу тӀехь вай Дала мукъ лахь чекхдалийта мегар дац, эцу мостагӀашна, гӀазкхашна, тӀаккха царна вай жоп доьхур дуй, тӀаккха цу тӀехь церан жоп дала дезар дуй, царна дӀа а гуш, вай цхьацца йолу меттигашкахь дуй, операци провести а еш, шелахь, кхин йолу меттигашкахь, тӀе а тухуш, цхьана кӀиран чохь и меттигаш схьа а йохуш, дуьненна дӀа а гойтуш, тӀаккха царна, нагахь санна нахана тӀе а кхийда, и зулам цара кхин а леладахь, кхин тӀаьхьа болчарна вай муьлххачу хенахь йоккхур ю гайтар а гойтуш, иштта и операцеш провести е еза аьлла, эцу тӀехь барт хилла. ТӀаккха со где-то тхо 50 ца кхоччуш бен кӀант а вац, тхо Шела чу а кхаьчча, и Шела схьа а йоккхуш, эцу центрехь, эцу комендатура полностью церан гӀазкхий болчу меттехь дуй. Тхайн и позици хӀумаш схьа а лаьцна, тӀаккха Делан къинхетамца дуй, цига схьаоьхуш болу, тӀебогӀуш болу дуй, цхьацца болу нах уьш дӀай-схьай цигара болу кхузахь дуй, муьлххачу хенахь дӀай-схьай герз тоха мегаш ду аьлла, иштта цигахь тхо и чӀагӀдала, иштта дӀахӀитта ларийна момент ю иза. ХӀокхара хӀунда аьлла дина адам схьа а гулделла, къаьхьа де бохуш дуй, и пичча чуьра шеца дуй, и схьа тӀеоьхуш берш уьш дӀа, сихонца дӀадовла аьлла дуй. ТӀаккха иштта и агӀо шаверг цигахь ца ларийнехь, ну, основной верг дуй, цигара дӀай-схьа а вахаш, и позици схьа а лоцуш, тӀаккха иза гӀазкхашна тӀе оха конкретно дуй, хабар а тоьхна дуй. Шайн герз а охьадуьллур ду аша, тӀаккха сдаться а дийр ду аша, шайн хьалаьцна нохчий мел волу кӀант, йоӀ, массо а дӀа а хецна, тӀаккха кхин йоккха заман чохь, нагахь санна юьрташкахь, гӀалашкахь, аша нахана тӀе а кхийча зулам дахь, муьлххачу хенахь оха чекхчийн гӀалладина дӀайолу ю шу аьлла. Иштта цара схьасахталлахьара аьлла, эцу къамел, иштта и позицеш лаьтташ долуш, тӀаккха церан эцу шайн кхерабелла хӀокху дуьненан хьалха, и нагахь санна хӀинца уже и герз а цара охьадиллина уьш мукъа кара кхеттачул тӀаьхьа, дукха чӀогӀа дуй, и военный агӀор церан зе хуьлуш, слабость дуьненна дӀагуш, иштта и хӀума шайн дуй кхерабелла цара, и ракета а тухуш, прямо центре тхуна юкъе тухуш ю иза цара, тӀаккха и артиллери, миномётный обстрел, иштта и тӀом дӀаболабелла тхан цигахь, герз вовшийн дӀай-схьа а тухуш дуй. Ткъа и тӀом дӀаболабелла, и минимум кӀиран чохь кӀира сов оха и тӀом дуй, цигара кхин саца ца беш, и дийнахь сацабеш, буьйсанна дуй, тӀетухуш, хӀунда аьлча и позиционный тӀе ца болуьйтуш, и позиционный тӀебаьлчи, цара и гӀала, юрт, муьлхарг хьакха цаьргахь даккхий герш хилли кепара, цара хьокхий, шадолу дӀадоккхун дела, и ца хилийта, нахана зе ца хилийта, и дийнахь церан аьтто ца хилар, шайн муха цхьа противопозиционный тӀом бу аьлла. И ца хилийтчаш, буьйсанна тӀетухуш, дийнахь сацор, кӀирнах сов оха Шелахь иштта латтийна. Цигахь декъала хилла кхо тхоьх тӀемало а ву, тӀаккха лазийначарах несколько а ву. ТӀаккха мирный нахах декъала хилларг пхиъ ву, лазийна чевнаш йина 23 кӀант ву, 23 мирный дуй граждан. ТӀаккха хӀокхарна тахана, цу вайна бӀаьрнашкахь, хӀун яхьа дина нах бейина, хӀара бохуш дуй, и хӀумаш дуй цу ша, иза церан хӀун ду, хӀун Ӏалашо йолуш дуй, долийна ду цара аьлчи, и яьккхина йолу и Шела, яьккхина гӀала, десятки тысяч эскар юкъ йогӀуш чу а дахана дуй, 50 кӀант а вац дуй, тоьхна дуй, хӀокху дуьненан хьалха дуй, дӀа а гойтуш, и церан байракхаш кхуьйсуш, массо а здани тӀера дуй, ягийна, хӀаллакйина дӀа а йохуш дуй, тӀаккха нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хир ю, лаьтташ ю, жоп доьхур дуй, гайта а гойтуш, иштта хьал ду иза дуй. Цу тӀера дӀадаьккха дуй. Иза эцу тӀедехьа бӀаьрнашкахь хӀара ма хили, и ма хили бохуш, Ӏаьнна долу и цхьа эр ду-кх вай дуй, эцу уггар хӀокху дуьнен чу яьсса йолу хӀумаш яц, цхьа мах йоцуш къамелаш ю, эцу тӀехь дуй, и хӀумаш нахана а, дуьненна а уьш гайта гӀерташ, иштта и гӀерцо ю цара эцу муьрехь дийлинарг дуй. Дала мукъалахь, иза а церан чекх ца елла, тӀаккха цундела бакъдерг, тӀаккха дерг вай тахана яккха а яьккхина Шела, Дала мукъалахь, Шела а яьккхина, гӀала а, тӀаккха ваьш долу долчохь вай кӀентеш, тӀаккха оха, Дала мукъалахь, ваьш мохк а баьккхина, тӀаккха и Шела ю, и гӀала, и мохк а, и Шела, Дала мукъалахь, баккха а боккхур бу, эшехь тӀамца массо а агӀор, Дала мукъалахь, цу тӀехь беш кечам бу, кхана моьттург я чекхдолуьйтур дац, я пусар дӀа а йийр яц. Цундела и тахана стаг борша а йоцуш дуй, эцу гӀазкхашка гора а яхана дуй, уьш дацар дуй, и харцонаш юьтуш, и задди къамелаш тахана дацар, уьш юьтуш дуй, эхь, бехк, стаг боршалш хӀумаш я йичи а церг дуй, дацар дуй. Иштта декъаза хӀумаш ю уьш дуй. Цундела тахана аша, Дала мукъалахь, аша и харцо, аша и массанхьа а лелош йолу дуй, юьйцуш тахана, аша и тахана вай бех болу толамаш, вай военный провести йина йолу операцеш дуй, тӀаккха вай хӀокху маршонан некъана аша мел де а гӀоьртина сий, аша мел доьхкина ду, аша мел иза гӀазкхашна дуй, хьала а йоьлла дуй, аша дӀакхехьийтина кӀентий, аша тӀепаза байийтина дуй, тахана вай къом цецдитина, вадилийтина, цуьнан аша Дала мукъалахь жоп лур ду. Тахана дина дера цара бӀаьннашкахь, эзаршкахь адам вай тоьшна, хӀокху шина тӀам юкъахь дуй, 350 тысяч адам вадилина цара. Около 40 тысяч бе. Аша тахана и керст, и вай толам а баьккхина, хӀокху дуьненан вай маьрша дойла вай дӀахӀиттинчу хенахь, эцу керстаца бертахь дуй, и хӀокху дуьненан тӀе мел йолу зулам, и преступленеш, церан хӀуманах дуй, и хӀумаш лела а еш, церан капек царний дуй, и зулам латта а деш, чубалийна, лаахь ца лаахь бохуш дуй, йохка а елла, уггар хьалха дуй, Далла хьалха, халкъана хьалха, тӀаьхьалонан хьалха, Дала мукъалахь, аша жоп а лур ду, шуьга жоп а доьхур ду, и мел латтийна аша зуламан дуй. Цара бахьанора диттина дукха даккхий герзанаш дуй. Массо а гӀаланаш, массо а меттахь дуй. Шелахь дуй, первый тӀом болуш хенахь ду иза, 95-м в начале год дуй, кеманашкахь дуй, цара вот эццахь да, тахана бӀаьннашкахь, цигахь цара кеманаш царний дуй, рынок йолчохь, центрехь дуй, вадилина адам дуй. Аша шу хӀумаш юй, мотт етташ дуй, царна хьалхара эцу гӀазкхашна и жучокаш кхуьйсуш кхидерг деш дуй. ХӀара шолгӀа тӀом болуш хенахь, где-то ноябрь бутт хан ю иза дуй, 1999 год. Цу хенахь шел центр, больница йолу цу агӀор дуй, цара кеманашкахь дуй, тӀетоьхна бӀаьннашкахь дуй, аша и зулам дуй, иза гӀазкхаша дохка а делла дуй, тӀе а оьттуш, латтийна дера ашам дуй иза. Аша и цигахь цара дина долу хӀума, оха шелоьхуш хилла долчун дуй, дац, и шадерг цу агӀор дерзо гӀерташ, иза вай баьккхина болу дуй, яьккхина йолу гӀалат, и санна долу хӀума дуьненна дӀа ца хазийта гӀерташ, бехк дан гӀерташ лелош долу хӀумаш дуй, аша цуьнах жоп лур ду, шу жоп дала дезар ду. Дала мукъ лахь, оха бекхам эца а эцна мостагӀчуьнгара, чӀир эца а эцна оьцур ю, вай махкахь уьш мел бу, вай къам цара дуй, оккупировать дина хьа а лаьцна дуй, тахана хьийзош мел лаьтташ ду, вай берш довлац дуй. Церан цунах, церан а царна йохкийла аша жоп дала а дезар ду. Цундела вайна и шадерг хууш ду, чохь аьтто болчун гӀо а дойтуш, и мел долу хӀума цигахь шелахь дерг шадерг хӀума хаа а хууш, и цигахь далуш долу гӀо а шадолу хӀума дуй, иза латта а деш дуй, шуна хьалха лаьттина ду. Цундела тахана вай къоме баха вай дуй. Тахана хӀокхара вай махка, вай истори, вай хӀокху дуьнен чохь дуй, хьабохуш болу некъ боьхкина бу. ТӀаккха церан Ӏалашо иза гӀазкхаша елларг ю, вай мел долу хӀума ачча даккха, вай бехда, вай тӀемалой, вай гӀазот декъала хилла болу мел волу кӀант дуй, бехвеш бу уьш дуй. ТӀаккха ца кхуллуш хӀума дац цара, ца дуьйцуш хӀума дац цара дуй. Церан семьяш дуй. Тахана дийна болчу бисинчеран семьяш дуй. ТӀаккха уьш хьийзош дуй, царна тӀе кхийча дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь дуй. Эцу гӀазкхашна хьалха а оьру, царел къиза боьха дуй. Эцу гӀазкхех дакъа тера хьакхеш хилла, цара мел лелийнарг, иза тахана дуьненна а, нахана а, вай массарна а шайн хаий хууш, иза вай шаьвиг хӀаллаквина, и шадерг дуй, дӀадаьккхина а дуй, тахана иза гучудаларна кхоьруш, иштта дуй, лелаш бу уьш дуй. ХӀара Дала мукъ лахь маьрша а дер ду, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттур ю. ХӀара маьрша даьлла, хӀара дӀахӀоттийначул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь, и цара мел лелийна къизалла, уьш тӀе мел кхойдина долу нахана, миска нахана цара мел бина болу хьовзам, цара вай даймохк боьхкина болу, цу тӀехь цара мел бина болу тешнабехках вай жоп доьхур ду, иншааллахӀ, дуй. ХӀун яхь дина, Ӏуьйра хӀун иза, гӀаланаш хӀун яхь дина, хӀаллакйойтуш нахана, хӀара важа туда-сюда бохуш дуй, и къамелаш йоьдуш дуй, ара а евлла, нах йоцу хӀумаш дуй, тахана эцу гӀазкхаша дуй, да, цара уьш кӀелхьаръян гӀерташ дуй, и тӀемалоша шадолу хӀума тӀетатта гӀерташ дуй, и осал цхьа, да, цара шайн ма-хуьллу лелаш ю уьш дуй. ТӀаккха тахана вай къоме хаийта база ю, тӀаккха тахана гӀаланаш вай дукха йолу дуй, основной яккхий дуй, хьаэцна. Единственный цхьа гӀала вай гӀала, позиционный тӀом вай цигахь бара основной латтош. ХӀунда аьлча и гӀала цара хӀаллакйина, шайиг дуй, разрушить йина, цхьа здани хӀума йитина а йоцуш, цигахь, цундела хилларг хила даьлла долун дела, вай мел болу ницкъ, вай мел болу тӀом цигахь дуй, позиционный хьакъ лоций, месяцами вай тӀемаш бора. Амма кхин йолу гӀаланаш йолу меттигашкахь оха деш дерг хӀун дара, разработать йина йолу тактика, стратеги, эцу нахана, церан хӀусамаш дуй, тӀе ца кхачийта, хьалха окопаш йохий, километр, 2 километр дуй, Аргонехь дуй, Шелахь, кхин йолу меттигашкахь дуй. Месяцами дуй, эцу хьалха, эцу блиндаж и окопаш йохий, эцу полеш тӀехь, эцу къам тӀехь, эцу челонах дуй, яа йоцуш, мац йоцуш дуй, чевнаш дуй, хуьлуш йолу уьш ла а леш дуй, месяцами дуй, эцу къоман дуй, иза гӀишлоша царна и тӀе ца кхачийта гӀерташ, тхайн синош дӀа а луш, хьабеана къом бора. ХӀара бакъдерг тахана дуй, хӀара тахана оха, муха олу дуй, хӀара дийца а дукха долу хӀумаш дуй, дацар ца дуьйцуш лаьтташ хиларх, тахана Дала мукъ лахь дуй, вай церан харцо гучу а йоккхур ю, тахана вай хӀара бакъонца, муха олу дуй, дӀа а хӀоттор ду, ТӀаккха историяхь вай дахарца вай хьабеана болу некъ, оха дуьнен чохь дуй, цхьана къоман юкъахь и сопротивление санна латтийний теша аьлла, хир йоцуш эццул чӀогӀа дуй, оха дуьнен мел долу герз дуй, тӀе а дерзийна дуй, эццу цхьана гранатомёташ, автоматчик, пулемёташ дуй, эццу хьалха дуй, окопчик, и блиндаж йохуш дуй, лаалеш, чевнаш еш, синош дӀакъуш дуй, ларина оха махьанор дуй. И яккхий гӀаланаш дуй, и кхин йолу меттигаш дуй. Нахе и дийца ца дийцар, баха ца бахар дуй, тхаьш деш дерг хӀун ду а хууш, лелош дерг хӀун ду а хууш дуй, Делан дуьхьа а долуш, и къам лардан, и тӀаьхьалонан, и къоман и бала тӀе ца кхачийта, и вай маршонан дуй, и хӀокху диъ бӀешар чохь вай тӀехь цара латтош долу Ӏазап вай тӀаьхьалонан дуй, коча ца дита гӀерташ дуй, тхайн синош дӀакъуш дуй, тахана хӀокху шина тӀам юкъахь дуй, по сегодняшний день хьабохуш некъ ма бора дуй. Цундела вай тӀаьхьалонан а, вай къоманан а дуй. ХӀара хӀумаш довза а де, шуна хӀара девзий вайн хууш ду. Нохчийн ларам сий, хӀара мел беза некъ бу, хӀара мел Делан дуьхьа, хӀара Делан дуьхьа болун дерг лелош бу вай. И цхьацца хӀумаш дуй, деций, аренца, иштта цхьацца къамелаш еш, хӀун яздинчохь эццахь дуй, хӀара гӀаланаш, хӀара меттигаш, эццахь тӀом, хӀара иза, важа, муха олу дуй, гӀийла хилира, эццахь хӀара хилира, важа хилира бохуш дуй. Ма хуьлу вай дукха чӀогӀа дуй, хӀара дуьненахь цхьанхьа ца латтийначу кепара тӀемаш, противостояние дуй. Аса юха а тӀаккха а боху, эццу хьалха гӀаланаш дуй. Цига и окопаш, блиндаж йохуш, месяцами дуй, цхьана гранатомёташ, автоматаш дуй, насмерть латта а летташ дуй, тӀемаш беш дӀадаьхкина тхуна дуй. Цундела цхьана меттехь и лелийна доцуш долу кхечу къоманаш юкъахь дуй. ХӀунда аьлча вай нохчий а долун дела, вай бусулба а долун дела, вай Делах а дезаш, гӀазот Делан некъаца а долун дела. Дала мукъ лахь, тахана хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, са доьхуш мел ду. Вот, цхьа шеко а ма яц, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, маьрша а хир ма ю, маьрша а йоккхур ма ю, дийнахь буса а цу тӀехь беш кечам ма бу, Дала мукъ лахь, гӀала а йоккхур ма ю, шела а йоккхур ма ю, мохк а боккхур ма ду, вай къам хӀокху дуьнено къобалдина маьрша даьлла дуй, хӀокху дуьненан массо а меттехь дуй, посольстваш йолуш, консульстваш йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш дуй, гарантии безопасности, хӀокху дуьненан международный законаш, бакъонаш йолуш, ООН юкъа долуш, дӀахӀотталц, Дала мукъ лахь, хӀокху дуьнен чохь вай дахарца, хӀара дуьне дахар мел ду, доьналла долуш, йоӀ йолуш, дийна нохчийн кӀант, хӀара нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх айбина мел ву, хӀара лаьттур ма ду, хӀара латта а дийр, цу тӀехь йолу шеко ма яц. Ай кӀентий, эзар-эзар шерашкахь дуьйна вай хьабохуш болу, хӀара хьабохуш болу некъ хилла а бу, Дала хьабелла а бу, хӀара дуьне дахар мел ду, хир болуш бу, лаьттур болуш бу. АллахӀ Дала вай хӀара сатуьйсуш йолу маршонан, АллахӀ Дала вай Делан дуьхьа дуй, вай баккъал дуй, хьабохуш болу хӀара беза гӀазот, сийлахь некъ дуй, Дала толамца дуй, бакъонца, и хьакхеш дуй, и гӀазкхий а царна йохкийла, и боьха тахана хӀокху дуьненна гучуьйла, нахала юьйла дуй, декъаза юьйла, и мел йолу хӀума хьаькхина дӀа а юьйла. Вай мохк дуй, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери даймохк, массо а дуьненан, вай нохчийн къам цӀа а дирзина, Дала мукъ лахь, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а тоьхна, Дала мукъ лахь, доккхуш сагӀа а долуш дуй, деш доӀа а долуш дуй, барт а болуш дуй, бусулба а долуш, Делан некъ а долуш, хӀокху дуьненан лелош, хаза гергарлонца, хьекъалца дуй, яккхий Ӏилман знанеш дуй, хӀокху дуьненан профессиональный навыкаш хьа а оьцуш дуй, и дика беркат дӀа а луш, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдовла, АллахӀ Дала цу тӀехь къахьега, Дала вай аьтто бойла дуй. Шега дӀа а ма долу, хӀокху дуьненан массо а хӀуманел деза сийлахь дуй, вовшах мел долу, хӀокху дуьненан Дала кхоьллина массо а хӀума шадерг хьаэцча а дуй, АллахӀ Делан вазал сийлалла ницкъала кхочуш цхьа хӀума дан а дац, вайца АллахӀ Дела а ву, АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, и мел болу хастам вай АллахӀ Дала дӀалуш бу, Дала мукъ лахь, толам вайца а бу, и вай гергахь бу, мелла а хӀокху муьрехь дуй, ларлуш, мелла а хӀокху муьрехь дуй, сема а хуьлуш, шайн доьзал лардеш, массарна шаьш довр долчохь сема а долуш, шайна улле волуш мила а хьош дуй. И нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза цуьнан сий-ларам, и дозалла шаьш довр долчохь, и байракх айбина, иза корта айбина вай и меттиг, хӀокху дуьненан неӀарш хьайиллина ю тахана, хӀокху дуьненахь и маршо вай хьабеана некъ сий-ларамца дуй тахана къобалбеш дӀахӀоьттина а ду, и кхайкхамца, и дӀа а бовзуьйтуш, цу тӀехь къа а хьоьгуш дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненан массо а меттехь дуй, тӀаккха вай эцу нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонна дуй, латтош йолу противостояние, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш дуй, хӀокху дуьненан бакъболуш дуй, хӀокху дуьненан дуй, тахана и дукха чӀогӀа къиза и Россия империя зла дуй, и цара арабаьккхина болу и къиза дуй, и къизалла хӀокху дуьненна тӀе а ца кхочуш, лаьтташ хир и довза а довзуьйтуш, тӀаккха шаьш долу долчохь, АллахӀ Дала хьекъалца бартана чекхдовла аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Далла цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Аллаху акбар.